alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár elóme, onorár elóm zibá hásil goríbolla bóli boói táikko, e októ yiánor mazé onorár elómottún zalemi bolbola ókkol kára óibo ze. Onorá yián mani loiyó ze. Kiyólla hoitó sailé, onorá e thaim ibár mazé onorá elóm hásil goríbolla bóli hoi, onorá modorasá sibi dóri, sibi dóri boói táikko de, tuáñráre Arkanor zobine nafadde, tuáñráre Allar dine nafadde, tuáñráre nizor koume nafadde. Yiánor mazé Allaye tuáñráre honó ottór mazé kiyólla hoiddé hoitó gele, añára dilor bútottu gorír, ziyán gorá forer yián. Tuñí dilor bútottu goríbar honó dorhar nái de. Tuñí zahéri bahári gorí nofaródde hoitó gele, tuñí dilor bútottu gorónor honó dorhar nái de. Dilor bútottu gorí ki gorí faribí de? Allar sáti, Allar sáti, onorá hozorot ókkol, onorá Arkanor zobinor mazé zoldittú zoldi toiyari ruwana ó ze. Ite endilla, uite endilla, ranga, hala, inor kucíc nogorór ze, meérbani gorí. Añáttu honókkan goros nái de ze onoráre endilla gorí hotá hoibar. Añár goros kigán asé de ze añár ottán zar, cúri zar goi ze, añár koum zulumot ze, añár dinor mojbur. Onorá dekón no nize, onorá dekón no nize, guzori hañdani aiyé no nize, haliya ziyán niki Malaysiar mazé óiye, ze fuaye niki Allaré dua endilla, hondilla hondilla óizar goi, ó hozorot ókkol, hondilla hondilla óizar goi, tuáñr koum. Tuñí bana modorasár hín sibi dóille óibo né? Ó hozorot, tuñí bana modorasár hín sibi dóille óibo né hozorot? Ó juan yut ókkol, onorá dekón né social mediar sáte, onorá andá niki? Sukkala bani táikko onorá, onorá andá niki? Onorá andá niki mor bái ain? Onorá de andá no. Assalamu alaikum.